Rune kwa majama yishu jwalo. Majama nge ashingala bemate achesutalo. Tengo benye nene matwama rume chupe babitiwa yijite ato gulitsama. Yitagu kwa yitasa Facebook de yiji gulitsama. Wakudu tiasa nama bugu logwatuma yama. Tulu shingalo. Tulu yama nge majama sutalo. Ruzu bugu vumula juma jwama sutalo. Tulu shite ma yiyi. Togu so subunye, togu de jijiso, huafungo so, muyu subu ngai mi, ru mu yama kwa yu yama togu, Facebook kwa bi, udia bwenye, mamu shate ru zibu, jigu drama, pyolama tengai mi sutalo. Sutasa ashivuni ma yala, ma jama yishide ashivuni lukuma balala. Tuza bemanye, vunu na shama mu yini ma shi, vunu ma na shama mu yisi, ru zide diani shalo. Heni ko ni shalo gulebe ngai mi tuli heni ko dia bwenye ruzu begu rumula junge majula koma wuni ma jama yushude lufukese jama yushude chojile davu jama yushude renjama tijigwa atizange shabrango gulebe ngai mi ruti zulu begu yuyama wuni setuna kalo gule jama yushude renjama tijigwa Nima tabialitzen, nu nima bialia benye, majama yishude, nu atenga min logo mabala, nu nima bialia benye, jama yishude, tizulu mawala. Jama yishu bemanye ashingala, nene twama, ruhako dobigu jiku jama mu yigama, ruhunu jiku jama bigu mi yigama, zaimatsu, ruzu bigu vumulana dama mutishi yama, tulishite bene shamangalo. Luima kwanye ro tulu shite ma yigu kulima vuni amuro yichi jwa singa seto jidu ilebi ache sote be fulango